Манчаары аатынан спортивнай комплекспытыгар биһиги Сахабыт сирин спортивнай оонньууларын уота кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бу оонньууларбыт оттон уоппут кэрийэн ахсыс төгүлүн ыытыллар Сахабыт оонньуулара буолар. Онон дьэ бу уоту көрсө уруйдуу билигин тылы биэрэбитин көҥүллээн Майа сэлиэнньэтэ муниципальнай дьаһалта баһылыгар Дмитрий Иванович Тихоновка. Тутулла биһиги ветеран спортсменнарбыт, күндү биһиги эрэнэр ыччаттарбыт, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бары кыттыылаахтара, майабыт олохтоохторо, эһигини барыгытын бу биһиги норуот, норуоттар оонньууларын күүскэ кэтэһэбит, улахан бырааһынньык буолар. Ол уота биһиги Майабыт сэлиэнньэтигэр кэлбитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Спорт бар олохпут хамсатар күүһэ уонна биһиги чэгиэн-чэбдик буоларбытыгар бастыҥ спортсменнарбыт, ытык дьоммут эһиги биһиэхэ куруук холобур буолаҕыт. Биһиги ыччаттарбыт эһигини батыһаннар ситиһиилэри, саҥа кирбиилэри ситиһэллэр. Онон биһиги Мэҥэ Хаҥаластар урут Урут даҕаны, билигин даҕаны, инникитин даҕаны куруук хайа бүөр буоларбыт туһугар уруй айхал буоллун! Уонна бу ахсыс оонньууларга аҕыйах хонугунан барыахпыт. Баран биһиги бары күүскэ үөрдүөххэйин Мэҥэ Хаҥаластар ыччаттарбытыгар уонна биһиги улууспут бастыҥ спортсменнара тиийэн улууспут аатын дорҕоонноохтук ааттатыахтара диэммин ис сүрэхпиттэн улаханнык эрэлбин биллэрэбин. Дьэ уонна бу уоту илдьэн иһээччилэр, арыаллаан иһээччилэр улахан киһибитигэр тылы биэрэбит. Дмитрий Николаевич Гороховка, пожалуйста. Убастабыллаах Дмитрий Иванович, убастабыллаах Успуорт ветераннара, убастабыллаах Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо, спортсменнар, бүгүн эйиэхэ билигин улахан кэрэ бэлиэ күнүнэн буолар. Ол курдук, 2019 сыллаахха Аммаҕа Саха сирин спортивнай оонньууларын уота бүгүн биһиги успуорпут министрэ Леонид Николаевич уонна Амма улууһун баһылыга Николай Архипович уоту матанна саҕаннар Эстафета сэттэ улуустан кыттыылаахтара бу бүгүн эһиги улууспутугар тиийэн кэллибит. Онон эстафета кыттыылаахтарын аатыттан, ветераннар ааттарыттан эйиэхэ истиҥ эҕэрдэҕитин тиэрдэбит. Билэргэ курдук, Бороҕоҥҥо бу Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Таатталар курдук, атын улуустар курдук үрдээх улахан киэҥ улуус буолар. Ол курдук бу уот 9-8 күн айаннаан Амма, Мэҥэ Хаҥалас, туох Уус Алдан нэһилиэктэр, 32 нэһилиэккэ сылдьан, тыһыынчаттан тахса километры баран 9 күн устата Майаҕатта Бэрт Хара устудьуоҥҥа от ыйын 5 күнүгэр тиийэҕэ. Дьэ, курдук Уус Алдан улууһа сүрдээх киэҥ, сүрдээх улахан дьоннордоох. Ол курдук сэрии ветераннара, геройдара Лонгинов, Степанов курдук социалистическай үлэ геройдара, элбэх маастардар, доктордар, суруйааччылар, Кулантай, Оҕоромускай уонна биһи биллиилээх Василий Никифоров Күлүмнүүрү бары билэҕит уонна спорду саҕалаабыт, иилээбит Николай Тарскай дойдута. Онно бу биһи сэттэ улуустан сылдьар, иллэн иһэр эстафета кыттыылаахтара эрэллээхтик бу уоту илдьэхпит диэн эрэннэрэбит. Ол курдук биһигини эстафетабытын араллаан иһэллэр Чурапчы улууһуттан успуорт маастара Исвитон Макаров, Уус Алдан улууһуттан бу уот оонньуу ыытыллар сириттэн Владимир Томтуянов, Нам улууһуттан Яна Егорова, Сунтаар улууһуттан Геннадий Степанов, Эйгэ улууспут аатыттан Виктория Баишева уонна Чурапчы бу Мэҥэ Хаҥалас саамай дьэ ытыктанар эйгэ улуу ветераннарбыт, биһиги сүүрүктэр, ытыктыыр дьоммут бу уот арыаллаһан эттэн биһи эмиэ эстафета уотун кыттыылаахтара үөрэбит. Киэн туттабын, мин бэйэм лично үөрэбин. Екатерина Торгуева олох факелын тутан кэллэ. Иван Ипатьевич тутан кэллэ. Инекети Степанов баравлявыт сууккалаах үүрүүгэ аан дойдугу Москванан улахан үүрүүгэ саттыбыт. Оннук сүүрбүт биҥ хаамай туттарар сүрүктэрбит. Оннуттан он Арман Мария.